Ciao ti e benvegni tal Minisguard. Oz mireins in tic pli exact silla baselgia catolica. Nus mein davent dals pigns posts tochen tal pli grond pusseivel, quel dal Papa. Gl'emprem entschev'ins denton dals giuvens e las giuvnas che segidan en baselgia, dals ministrants e las ministrantas. Perquei vein nus visitau ina gruppa d'affons dalla pleiv da Breil en Surselva durant gl'emprem exercezi culla scolasta da religiun e dal plevon. Gl'emprem sei da mirar inaga tge chi ha insomma tot en baselgia. Komm, komm, komm. Quai ei il tabernacel. Ad in tec sals affons è schon tge che spetga da ministrar. Io sai schon che ils ministrants portan via gl'augsegner la aua, il vin e las hostias. Jeu selegrel il pli fetg da vegnir en messa lu miar il paun, also la hostia. Jeu selegrel il pli fetg da esser pli datier da Jesus e da gidar igl augsegner. Enta chamber spetga la scolasta Pierina schon cugl uorden che gl'augsegner drova lu per far messa. Il calisch, cheu vegnan ellas hostias en, la patena. Cheu ves'ins daco en quellas hostias cheu pli grondas, quellas cheu ein gie pli pintgas. Las hostias pintgas ein quellas per reparter alla glieud en baselgia. Las grondas ein per ch'ins vesi bein ellas cul plevon aulza ellas. E sco prem communicantas han ellas era schon survegniu la hostia. A mi custa la hostia fetg bein. La hostia custa sco pupi ch'ins sa miar. Also ella gusta in tec vid nuot pervi da jeu mo frina cun aua. A schon vegni serius. Quella va per tei. Sa scumià per trenar da ministrar. So. Nies agid ei enten il num dil Segner, che ha fatg tschiel e tiara. Quei ei l'entschatta dalla messa, l'entrada. A Sursagian declara lu era gest co ei va vinavon. Leu nua che ministrantas e ministrants han il pli bia da far. Okay. Per vin, per aua, hostien. Adina dus astgan far e tschels miran tier. E quei sei lu era da far culla baselgia inaga pleina. Ch'ins sto star avon schi bia glieud ed lu vesan tuts aschia lez va buc schi bugen. Pli uschens esser giuven mirar tier. Ed ussa vai vinavon la messa. Ussa duront igl alzar si la part principala dalla messa ein ils ministrants giu avon igl altar en genuglias a quei semtgeins ussa. Per quei regnis in plumatsch, a vus prendis giu ils scalins. Als biars dad els ed ellas plai igl exercezi da ministrar. I plai a mi ch'ins sa scalinar ed las hostias ch'ins sa lu miar. Era stau in bien suentermiezdi. Quei ei in cool sentiment da saver segidar en baselgia. Forsa sun lu schon in tec nervus l'emprema ga. Ed aschia va igl emprem exercezi era schon a fin e gleiti astgan ellas ed els lu era ministrar duront in'endretga messa. È el in art ministrescha, pertgei el ha ina gronda finamira. El vul daventar in di papa. Mo per gliez drovi sper ministrar aunc in pèr pass dapli. Il pli impurtont per saver vegnir inaga papa, Linard sto esser um catolic, peia esser battiaus. Dunnas san tenor las reglas dalla baselgia buc vegnir papa. Ella terza classa ha el giu dumengialva. Dapi lu astga el ir alla communiun ed è ministrar. Uss drovi in tec pazienzia. Alla fin dal temps da scola ha Linard la fiasta dalla Creisma, per aunc inaga confirmar ch'el crei en Diu. Sco proxim sto Linard studiar teologia, per la scienzia da Diu e tut quei ch'el ha scaffiu. Leu studegia el denter auter la Bibla culla veta da Jesus ni las reglas dalla religiun. Ed el sto luvrar in onn sco gidonter dal plevon. Quei nomnan ins diacon. Sco diacon astga el far certas caussas, sco per exempel ina ceremonia da nozzas ni ina sepultura. Denton aunc buc tut duront messa. Sche Linard ha suenter quei onn sco gidonter 24 onns survegn el l'ordinaziun da uestg ed ha oz sez plavon. Naven dad uss sto el viver el celibat. Vul dir ch'el astga buc pli ver sex cun in'autra persuna ed ei buc maridà enzatgi. Oz fa el sez messas en siu vitg e per oz astga el sez manar l'eucaristia, al pli impurtont dalla messa. Fa simbolicamein o da vin, aua e paun al saun e tgierp da Cristus. Aber atgnamein vul el gie daventar papa. Peia vinavon silla scala da carriera ella baselgia. Proxima staziun. Daventar uestg. In uestg ei denter auter responsabels per las baselgias en ina regiun. Vinavon fa el messas, ordinescha diacons e plevons e bia auter. Quei sa el suenter rimnar massa onns experientscha sco plevon e cun surprender plirs impurtonts posts en differentas pleivs. Lu sto el vegnir ordinaus entras treis auters uestgs. Ed oz eisi schi lunsch. Linard ei sez uestg. Mo pli dus pass, a lu sa Linard daventar papa. Gl'emprem sto el daventar cardinal. Cardinals lavuran stretg ensemen cul papa e meinan cun el la baselgia catolica. Eleger e decider tgi che vegn cardinal sa mo il papa sez. Sco cardinal sa Linard mo pli spitgar tochen ch'el papa actual mira ni dat giu dad el anò siu post. A sche Linard ha tochen lu buc dapli che 80 onns, ha el la schanza da daventar papa. E da legher, en teoria stuess Linard gnanc far tut quels pass, mobein semplamein esser in um catolic, buc maridau. Mo en realitad vegn il papa adina eligius ord la runda dils cardinals. Oz savein sequenzar teoreticamein vegnir papa, mo co vegn lu propi decidiu tgi da quels cardinals che deventa il niev schef dalla baselgia catolica? Per gliez s'entaupan tut ils cardinals dal mund ch'ein sur da tschient a Roma ell'Italia per eleger il niev papa. Actualmein ei quei bunamein 140 umens. Ad oz mirein nus co quella elecziun che senumna conclave funcziunescha exact. Il conclave ha liug ella caplutta Sixtina, direct sper il dom de Sogn Pieder el Vatican a Roma. Cheu serimnan ils cardinals al conclave per eleger il niev papa. Duront igl entir temps dil conclave astgan ils cardinals buc ver contact cul mund ordeifer las preits dalla caplutta. E gasettas, televisiun, internet e WhatsApp ein scumandai. Tochen il 2021 stevan ils cardinals perfin durmir ella caplutta Sixtina. Dapi lu astgan els aber passentar las notgs ella casa Marta, la casa da hosps dil Vatican. En tot datti 252 cardinals. Separticipar al conclave astgan aber mo quels che ein buc sur 80 onns vegls. Actualmein ein quei radund 140 cardinals. Mintga cardinal scriva siu candidat preferiu sin in cedel. Damai che negin astga anflau tgi che ha dau a tgi la vusch, ston ins scriver sil cedel in tec auter che schoc, per ch'ins enconuscha buc la scartira. Lu vegnan ils cedels rimnai ed dumbrai. Scriver sil cedel san ils cardinals da principi mintga um catolic ch'ei buc maridaus. En realitad vegn denton scret si in da quels cardinals ch'ei leu. Per in'elecziun drovi dus tiarzs dallas vuschs. Schi han è aunc suenter 33 rundas buc saviu sedecider, astgan i tier la 34 avla runda mo pli scriver si quels dus che han tochen leu giu las pli biaras vuschs. Ed aunc lu stoni aber ver dus tiarzs dallas vuschs. Ils cedels d'elecziun vegnan lu mintgamai montai vi dad ina corda. Suenter dus scrutinis, poi duas rundas d'eleger, vegnan ils cedels bargiai en in fuorn. Leu vegn mischedau vitier chemicalias che dattan ina calur al fem. Sche negin ei vegnius elegius, vegni viado in fem ner sur la caplotta Sixtina. Schi ha dau in'elecziun, vegni viado in fem alv. Ed el medem mument tuccan ils zenns dil dom de Sogn Pieder ed il cardinal annunzia Habemus papam! Poia, nus voin in papa. En quei cass Leo il quittordigiavel. Ed el ei ussa peia il schef da 1,4 milliardas catolics e catolicas si entir mund. Mo spetga, el Grischun vivan varga 200 persunas, en Svizra bunamain 9 milliuns, en l'entira Europa è circa 750 milliuns. Ah, io trovo che mio quintada. Oh, fai bien. Tschüss!